Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang eh ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi kita bela nemu ditu tiga cherita ke dikenataika aku sekali. Nyadi nya meh ke disilihka aku tang siti cherita ke diberi kaban aku nya enda entu panjai nyau ka abis da. uhh Nyadi udah nya ila enti iya meri aku cherita Danau Mali. Nyadi aku nusi ke kita nya ga ngambi ke bisi dedinga. Nyadi au peninga ngambi ke enda entu balat enda belicha ke utai bukai laban endang selalu ditanu munyi ku aku tang ka enda nyebut kena ngingat ke kita. Nyadi aku ka terus becherita ke kitai ngena cherita ke endang udah disedia ke aku ba channel tu. Nyadi sekali tu peninga aku ka nampung ke kita cherita rimung ba tusun ke 30. Nyadi tusun ke 29 Cherita tu leka ka aku naka Rimong enggau Menggong ke ngiga po. Udah temu kebuah kena pulai laban ke bulih rusa. Kenu ko po rusa nya enda alah bai iya. Nyadi po tu diau dia. Nadai nunjuk ulah ke jai po tu. Manah perangai po tu. Kenu ko nyadi rusa nya tadi dibagi sida serumah bela empa dia meh lalu empa baru bagi rumah laban ke umas iya pemanjai. Kenu ko bela ampit magang uhh sida iya. Nyau lama kelama ari nyau lemai sida tu tadi. Ngingat ke dua iko sida serumah iya ke nadai enggau bepakai ke tunu rusa dia. Dia sida lalu nanya, Bah, kini ke ikum enggau maja deh? Nama tak nadai pansut? Pia deh ko sida iya. Eh, enda nemu. Madah kediri bejalai meh nya bebai ke sumpit. Pia deh ko sida iya. Apu nama nya maya diatu lumpai datai eh. Bendar enda dulu iko nya bejalai nama bulih rusak ka. Pia deh ko sida iya. Nyadi po enda entu munyi enda nemu dua iko nya sigi kadang kadang baka nya angka nya ka ranyu nyuluh kini pulai nya kebuah nya enda datai. Kapa enda awak ke ngicha ke bisi utai ke dempa kitai serumah ti seduai nya bulih utai. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita nyadi po tu enda munyi ninga sida munyi nya. Tak diau diri baka nya aja. Nyo hari siti nadai ke datai. Apo salah tu. Pia deh ko sida iya. Enda patut dua iko tu. Enti iya bejalai diri tak enda datai. Enda tau enda digiga tu. Kemari sehari hari semalam malam sehari tu nyu tinggi ga hari tu empai datai. Pia deh ko sida serumah nya. Nyadi kenu ko dia meh sida lalu bela bebai bai ngiga uhh. Nyadi rimong pen enggau ga ngiga. Pama bisi utai ke baka nya enda tau enda enggau rimong. Kenu ko cherita po enda enggau enda enggau sida ngiga. Nibuh mende po udah lelak. Pia deh ko sida iya. Awak ke dik tinggal ditu au enti enda ku kita enda ga pia deh ko po tadi. Nyadi po tu amat tak lain pendiau iya. Kenu ko nya enggai nyadi enda lain pendiau po. Iya ngasai kediri iya ke munuh nya. Nyo nama tak bejalai meh sida iya nuju ngagai umai sida ikum sida maja kin. Nyadi tunga nya bela tunga ngagai sida po ngagai umai po endo po ke bejalai tang meh bisi limpang ngagai siti sungai kenu ko. Nyadi nama deh datai sida iya ba langkau umai sida ikum di. Peda seduai nya nyau udah tutu lunyung. Nyau begemung ja lunyung mati dia. Dia meh rimung laban ke dulu lalu madah sida mati dua iko tu laban munsuh. Pia deh ko rimung peda kita. Nyau udah tutu lunyung. Pia deh ko. Ha nyadi rimung perlu ngangkat ke peda kenu ko cherita amat bekau entak enggau sangguh. Kenu ko nyaa nama deh siko kena belakang siko nya betul. Kena entak ko ngena rusuk. Nyadi nama deh munsuh meto pia deh ko Rimong. Nyadi utai tu udah lama udah ngerari kediri. Nyadi awak keh anang guai ngiga iya. Anang guai ngagai iya. Awak ke dulu kitai ka bebasa ke pemati dua iko tu ngintu tu dulu. Udah tu ila nya baru kitai tak kayau sekali. Giga menua munsuh ke bisi semak tu. Pia deh ko Rimong. Kenu ko cherita sida lalu bela ngemai besaup ngemai bangkai ikum enggau maja pulai ke rumah. Datai di rumah nyu begau orang di rumah. Sida perlu beterauh nyabak. Kati ku enda begau, begau ke dua iko nya mati ke kumbai kada enda bulih rusa. Pia deh ko. Tang meh utai ke nyadi dua iko nya mati nadai ukai bulih rusa. Sida serumah lalu beterauh aja nyabak. Kenu ko nyadi pia mega maya orang ke ngintu nya po endang baka ke ngelama tu. Kenu ko cherita laban ati diri engka nya agi kesal te enda nyamai meh ati iya. Iya tak semampai asai ke enda asai ke besedia belama lebuh maya bangkai nya ke datai dia. Nyadi kenu ko Rimong lalu nanya, Nai, lapa dik tak baka ke sakit deh pok? Pia deh ko Rimong bejako enggau pok tadi. Ih, tak enda nyamai isi aku tu. Pia deh ko Po. Nyadi kenu ko cherita ninga Po madah kediri enda nyamai isi. Oh anang pansut ga deh enti enda nyamai isi. Ka diau di bilik aja. Laban tu maya ke bisi penusah begitu takut ke utai ke enda manah bisi datai. Nyadi taja pedi di bilik ngering diri ga deh. Laban pemati dua iko nya sigi laban munsuh bekau tumbuk sangkuh. Pia deh ko. Rimuang. Kenu ko cherita nya, nyadi po enda munyi ngetat kediri baka nya aja. Nyo nama deh maya ke udah nyengai nya. Lama nya deh sengai kenu ko. Bisi meniga hari bangkai dua iko nya deh sengai. Udah nya sida iya lalu numbak ke bangkai nya. Tumbak ke sida iya bangkai ikum enggau maja nya tadi. Udah ditumbak ulit lalu ditanggam. Tanggam sida iya ulit sida iya madah ulit tu diberi sida setarang. Udah nya baru ngetas ulit. Pia deh ko sida tu tadi. Ha. Nyadi kenu ko cherita dalam maya sida ke ngulit nya au mayuh amat meh utai ke dipantang enda tau dikereja sida iya. Uhh laban maya nya. Maya ngulit. Nyadi tak sepemanjai timpuh ngulit nya tadi. Kenu ko cherita. Tak baka ke sakit belama-lama po nya depeda sida iya. Nyadi tak semampai lembau deh. Pendiau iya nya dipeda. Nyadi Chemegi lalu nanya iya, Neh, lapa dek tak baka kelemau deh? Pok, pia dek ko Chemegi. Nanya menyadi iya, menyadi iya nya suba nya ga anak anak puyang deh sama anak puyang seduai iya. Eeh tak lain masai isi aku tu tak enda nyamai enda nemu tak nyilu beketu belama. Udah mandi beketu pia deh ko po nyadi kenu ko cherita po tu agi nangi nangi. Uhh nangi po tu laban utai ke nya utai ke dikereja iya. Nyadi tak enda mukai mukai maya sida iya ke ngulit empai timpuh ulit nya tadi. Empai empai ambih empai diketas ulit kenu ko dia meh rimong lalu bisi mimpi. Mimpi rimong kenu ko cherita indai iya tak rauh-rauh nyabak minta tulung ngangau ke iya. Nyadi iya enda nyamai ati dani ninga mimpi tak munyi nya. Kada enda bisi penusah deh indai aku din. Pia deh ko rimong. Nyadi tu benung ngulit ga ditu. Hah nyadi tu udah mati indai aku din angka agi idup angka nyamat beguna ke tulung aku. Pia deh ko Rimong bejako tadi. Kenu ko cherita nya nyadi meda baka nya iya lalu madah ngagai Chemegi madah ngagai Pok nyadi jaga kita. Rumah tu pia deka bejaku menggia ngagai tuai rumah Megung ngasuh sida nya nyaga rumah nya. Nyadi aku tu tenda lantang mimpi meda indai aku tak rauh-rauh minta tulung ngangau ke nama aku. Pia deh ko Rimong tadi iya lalu ka mansang nuju ngagai menua. Bugap kin kenu ko ba entabai deh. Nyoh nadai iya beluli ke ulit nya benung mekang deh laban indai iya nya agi idup. Nyadi ulit tu ne orang tu udah mati. Enti enda ampit enggau ngetau ulit awak kena ampit ga pia deh ko orang bukai ke ngetau ulit. Nyadi enggai meh enda datai kin kenu ko cherita laban iya ke bisi mimpi meda indai iya ke nyau rauh-rauh ngangau ke nama iya. Nyadi leka kitai dulu rimong tu ke ka mansang kin tadi. Diatu kitai nyau ngenang bugat sida semenua ba Entabai din. Kenu ko cherita ba rumah maga lama sida tu nadai kala dikachau munsuh. Tang meh tak enda mukai-mukai. Lebuh maya Bugat ke udah datai dia, enda nemu nya sengaja munsuh nyelinting ke udah datai tauka sigi ka ngayau ke iya. Munsuh lalu bisi ngalahka rumah sida nya. Tang taja pia rumah sida iya enda ulih alah ke orang tang sida serumah iya mayuh ga rebah. Nyadi. Indai Rimong tu tadi kenu ku cherita tak nyabak bendar nyabak. Iya ngingatka Rimong laban Rimong ke nadai enggau bepantap ngelaban munsuh dia. Nya enti Rimong bisi ditu enda ga bangat mayuh nya kitai serumah tu mati. Tu ni alah tan ke bugat siku aja. Pia deh ko rumah sida ke panjai deh mayuh sida mati laban orang. Tang meh munsuh enda mujur, munsuh pen mayuh mati lalu mayuh mulai kediri kusung narai ngemai pala. Taja pe sida bisi mati tang munsuh enda mumpung pala sida iya. Kenu ko aaa bekenya ko nyadi indai rimung nya tadi nya ke bendar nyabak ingat ke rimung uhh ingat ke rimung din enti munsuh ngalah ke rumah sida iya kada meh idup sida nya. Ti siko aja ngetan. Pia deh ko sabak indai iya nyadi meda bekenya tadi. Nya sida iya dia kenu ko cherita lalu bisi ngangau ke rimung uhh manyung nyebut nama rimung indai iya nya tadi. Nya nama deh ari nya meh rimung ke bemimpi. Laban indai nya ke manjung ngangau ke nama iya, nyebut nama iya enggai engkai iya ngenang rimung nya enti bepantap din kadam tetan ke rumah. Nya utai ke dikenang. Sinu ga iya amat iya nadai begulai enggau rimung. Peda kita nya. Nyadi ba runding Rimong tadi lain. Nya nyadi leka ke dulu sida tu tadi. Diatu kitai nyenguna Rimong ke bejalai ngagai Entabai kin ari menua sida nya. Kenu ko cherita Rimong ke bejalai kin tak enda lama iya ngesuh bejalai. Laban ke endang sigi amat tegal. Tak enda berasai kenu ko cherita dia mia tadi tak datai ba menua sida Bugat din ba rumah Maga. Datai dia kenu ko peda tak sunyi orang. Nyadi orang sunyi iya enda beluli lalu niki aja. Iya dudi napat ke bukai iya lalu nanya dini nu bilik Bugat. Nyo nama da tama iya kin peda iya indai iya nyu enggau sabak-sabak merap iya meda iya ba iya menyadi anak imung rimung nemu ngabas ku kitu nemu ngabas kami kitu tusah kami ditu pia deh ku indai iya. Iya nama penusah kita ditu deh ne peda deh sunyi ruai nadai orang duduk din mayuh amat mati dalah ke munsuh rumah kami nasib bisi bugat nya ngetan ke ti nadai bugat lus kami ditu. Aku enda betemu ke agi idup enggau mati enti iya nadai pia deh ko bejako enggau Rimong. Apu pia sayau amat meh aku laun datai ditu. Au enti aku bisi ditu pelaba aku bisi ga enda ngumbai kita ditu ke nadai ulih orang tang meh sida iya angka te nadai mulai kediri pia deh ko Rimong. Nya meh. Pia deh ku Bugat. Nyu enda entu alah jaga aku kediri aja. Bangat mayuh sida nyu bebulu aja. Ka ngalah ke rumah tu. Nyadi belanda aku ke ulu ari ili ga delaban orang. Belanda aku ke ili ari ulu enggai ka aku tu lama ninggal ke ara nya dibilik din. Enggai ke orang te tama ke bilik. Tak kin kitu kin kitu mah aku tu tak naka ulih ke kechit jaga aku. Nyadi maya aku ke ulu orang kedili ga bisi. Dengah sida iya, maya aku kili orang ke dulu ga bisi nya nyadi aku lalu nanam diri ba ruai kitai pia deh ko Bugat tadi. Nyadi munsuh nyu nadai berani mansang agi kenu ko laban Bugat nyu nanam diri dia. Orang bukai nyu belanda ke belakang Bugat magang. Ari nya munsuh nyu mayuh rari pia ko cherita nya ditusi ngagai Rimong. Apu. Amat pama. Munsuh diatu enti bekenya tak kin kitu ngiga ulih. Kami din bekenya meh. Pia ku Rimong. Dua iku kami serumah iya ke bejalai ke umai. Ikum enggau Maja. Nasib kami tu ngiga iya. Tang meh nyelai pala seduai enda debai orang enda depumpung tak mati laban munsuh meh nya. Pia deh ko. Rimong tadi. Kenu ko cherita nya laban ba rumah sida Bugat dia deh, rumah sida Maga dia kenu ko balat ne sida nya ke mati. Nyadi pemati sida tu iya mati ngayau ke tu mayuh enda dulit sida iya tu laban tu mayuh. Nadai dulit tak dintu basa ke baka nya aja. Enda lah ulit ke nya. Mayuh sida serumah tu mati. Nyadi sida iya lalu berunding bah nya kada Rimong bisi ditu. Manah kitai tak berunding enggau Rimong. Pia deh ko sida iya. Nyadi enti iya nyau pulai ila angka tak ngambi ni maya iya ke ngenatai kitu baru. Tu maya iya bisi ditu ngena peluang tu meh kitai begiga ke munsuh iya ke udah mungkal kitai tu. Pia deh ko bala sida ari rumah maga nya. Kenu ko cherita amat ku kita nya betul meh nya pia deh ko Bugat. Nyadi tu meh peluang kitai ngiga sida iya. Ati enda tu ila ti kitai kediri aja engka ka pedih. Baka aku ulih mengetan ke bala kitai ke keba belakang aku kati ko orang ke ari bukai deh iya ke sepiak aku iya ke jauh agi ari aku kai nya ulih tan munsuh engka pintal agi. Baka sida ke ngalah ke rumah kitai tu pia deh ko Bugat. Nyadi tu iya Igat Rimong tu bisi enggau aku. Nyamai enti iya bisi ditu kemari siku ari setak ulu siku ari setak ili enda niki munsuh. Pia deh ko Bugat. Nyadi tu kitai ngiga rumah sida iya. Nyadi nadai entu bangat ditimpuh ke lama tu. Nyamai agi baru tu dipeda bekau sida iya ke ngerari kediri suba. Pia deh ko Bugat. Kenu ko cherita nya tak enda lama ditimpuh sida iya. Kira timpuh sida iya setarang nya aja. Kenu ko cherita sida iya kelalu nurun laban utai endang sigi udah sedia magang-magang. Bala sida rimung nurun ngayau ngiga munsuh ke ngalah ke rumah sida maga. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah Meguang din. Kenu ko cherita sida iya ke ba rumah Meguang din laban ke nyau udah chukup maya ngetas ulit nitih ke timpuh sida iya suba. Enda alah enti rimung tu ke pulai. Angka nyamat bisi penanggul ke berat. Pia ku sida iya. Nyadi sida iya pan lalu ngetas ulit enggai nyadi nganti nya ketas sida iya ulit. Nya nyadi udah deh ketas ulit kenu ko sida lalu berandau ke utai bukai ngenang ke utai nya. Nyadi maya nya nyau udah nyamai enda ati. Pok nya tadi. Laban maya ke ngetau ulit dikangau ke orang magang sida bela berandau ke iya nyadi iya kira nya udah nyamai agi nadai temu orang utai tu. Pia ku ati pok uhh nyadi sida iya begulai bekenya baru. Maya sida ke begulai bekenya baru pungo enggau rudan. Kenu ko cherita, dua iko nya endang sigi kaling ikum enggau maja nya suba. Ka enda mengingat ke utai ke disebut ikum enggau maja nya suba, nundi tudah po madah ke iya nya turun munsuh nya suba deh. Nyadi anang baka nya enda nyamai kitai baka nya. Kitai ke udah begulai amat meh ku tu anak munsuh kita suba. Pia deh ko po tang aku tu nyu nadai. Ngaku diri munsuh, nya udah begulai enggau kita, nya udah betampil, nya udah beringgap baka menyadi aku, nya udah jadi enggau rimung. Aku nyuka netap diri ditu ati ulih anang meh kita munyi nya. Enda nyamai ga ninga nya. Pia deko Pok bejako enggau Pungo enggau Rudan tadi. Udah dua iko udah dengah Pok dia. Nyadi. Kenu ku cherita, nya aja mutai ke ulih pansut ke iya. Iya nyengala ke ngelingkang, enggai ga. Laban kebuah iya ke enggai ngelingkang, legi dep saup kurang iya laban iya anang sigi amat anak puyang suba. Nya kebuah iya enggai tak ngelingkang. Tang ngena chara iya madah ngagai menyadi iya Chemegi, bini Rimong. Awak ke Chemegi madah ngagai Rimong ngambi ke sida iya badu bejaku munyi nya ngagai aku. Pia deh ko runding po manah ga po tu. Dah dua iko udah dengah iya. Kering po tu kenu ko murih apai suba deh puyang. Puyang bukai enda besai kering suba deh. Nya nama deh bekeni meka madah Rimong ga empai datai. Nyadi nganti Rimong ke datai aku madah ke iya pia deh ko. Chemegi nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke ka enda betundi meh maya ke begulai tang nya ukai belaya jaku tundi. Tang taja penya jaku tundi enda menyamai uji kita ngasai kediri neh jaku tundi pen pama orang nyu mayuh munyi nya. Enda nyamai kitai suba sida iya empat kelu munyi diatu. Pungu enggau Rudan dua iko nundi iya munyi nya dini ka nyamai kati enti orang bukai ninga deh. Tang sida tu nemu ga nundi iya enda nganti orang bukai iya ke ninga maya sida ke aja begulai. Nyadi nya kebuah po tu enda entu ka begulai enggau sida iya enggai ke ditundi baka nya. Nyadi leka neh kapa enda sida nundi ngenang nundi po nya. Diatu kitai nyu ngenang. Rimung begulai enggau Bugat. Iya ke ngayau ngiga munsuh ke udah ka ngalah ke rumah sida maga nya suba. Kenu ko datai ba timpuh ke sida ke sebulan sida lalu nurun nyadi pejalai ke sida iya kenu ko cherita ari menua nya. Nadai bangat jauh menua munsuh nya endur sida bejalai laban nya tak runtu ke amat bekau munsuh endang sigi semampai bisi dipeda. Dititih ke bekau pantap nya meh disidi sida. Tak enda berasai sida bejalai enda dipadah ka pengelama tu ditu. Sida lalu datai ba menua munsuh. Nyadi datai sida ba menua munsuh kenu ko enda meh nemu nya ke munsuh ke ngalah ke rumah sida iya ke ukai tang menya menua munsuh. Dia meh kenu ko cherita laban enda sigi udah temu menua munsuh. Dia meh Rimong lalu madah nyadi nganti ditu kita bukai. Awak ke kami duai aya ngabas utai ke rumah kin dulu. Pia deh ko Rimong. Kenu ko cherita. Au barang ko seduai meh. Seduai ga nyadi ketuai kitai. Nyadi enti tau ko seduai kami nitih ga. Ni maya iya. Ti seduai ngabas kin aja abah manah ga. Pia deh ko bala sida ke bukai. Kenu ko cherita nyadi Rimong enggau Bugat tu orang ke sama kering tu sama enggai telih. Nyadi seduai tu nadai nganti hari ke malam tak bejalai meh seduai kenjan kenjan kenu ko amat pama ki gayang seduai tu. Lebuh maya ke ngabas rumah munsuh kin. Ngabas rumah ko seduai tu tadi deh. Ukai ka niki ke rumah. Tak peda seduai rumah kira bisi dalam sepuluh pintu. Eh. Igat. Pia deh ko Bugat. Nama tak langkau umai nya. Nyadi tiki tuan Igat. Barang iya maya enti tiki tiki ga. Pia deh ko Rimong, enti pia bebagi tubuh tua. Dek ari ili aku ari ulu pelampat ke tua de tengah tengah tua betemu. Pia deh ko Bugat enggau Rimong tadi baum. Noh seduai lalu sama niki kenu ku cherita siang hari laban dua iko tu laban rumah kena entu panjai. Peda orang Benung kejangah meduduk deruai kedua iya seduai perlu mupuk mepat orang nya. Iya kena ngadang tadi. Nadai nadai pansut ke jaku nyadi meda seduai enta mepat orang ke duduk deruai. Orang ke meda nya tadi lalu belanda ke bilik lalu ngambi terabai duku sangkuh meh. Kena sida iya ngelaban dua iko laban munsuh ka dua iko aja. Enda patut enda alah pia deh ku sida iya. Tang orang ke dipepat nya tadi orang kena ngadang deh nya kira sida sigi alah meh. Nyadi sida iya ke tama ke bilik ngambi duko nya tak nadai beleman tak pansut sida keruai. Kenu ko dia meh sida lalu nguji ngelaban dua iko nya tadi. Orang ke belampat siko ari ulu siko ari ili. Ni pengelama seduai ngelaban rumah ke sepuluh pintu nya. Tang enda berasai seduai besabung ba tengah dia. Kenu ko cherita, amat tak dipunaska seduai iya orang rumah nya. Empai basah baju chiak seduai tu deh. Lebuh ke bepantap ngelaban nya, orang dia udah nadai agi. Kenu ko rumah pun enda ditunu seduai iya. Nyadi kira ke bisi menua Batang Insap seduai nya udah kiya tadi. Dia meh seduai lalu nikal baru ngagai bala sida ke nganti kin. Em. Kati baka iya dipeda seduai deh igat. Pia deh ko orang bukai. Nanya seduai iya. Eh. Nadai baka rumah ke bekenya deh. Udah dabas seduai rapit kuta tadi. Bekeni ga gaya orang dia deh peda seduai. Pia deh ko sida iya ga. Nadai eh. Tak nadai baka kin kitai ngabas deh kin. Ooh ni ka ngaidi ngabas tengah hari beketu nganti malam legi meh. Pia ga ko sida iya. Eh nadai ngawa nya. Nadai utai ngachau kitai agi nya din. Pia deh ko Rimong enggau Bugat. Kati nemu enda ngachau kaban belayan kitai ukai aki ini kitai ukai munsuh ka meda kitai ah. Pia ke ku sida iya. Enda pama kendua ngemai kin titih ka aja. Pia deh ko Rimong enggau Bugat enda madah manah. Kenu ko nya nyadi meda bekenya kenu ko cherita dia mah sida lalu angkat nitih. Ku jaku. Ngai nitih, ngai kin tumu. Laban hari ke agi tawas amat. Tang mah Bugat enggau Rimong ngemai angka nyamat bala, angka nya ukai musuh din. Pia deh ko sida lalu bejalai kin. Datai sida derumah sida lalu niki, niki tangga. Debai Rimong enggau Bugat niki tangga tengah baka ke niki rumah diri empu. Nyadi datai sida ba ruai peda darah tang menanyau aja. Peda bangkai nyu betegaring. Apu. Amat pama laban seduai ditu igan. Pia deh ko orang. Tak siang hari nyerekan seduai ngalah ke rumah. Iya ga seduai aja. Eh aya. Bejera sida iya. Enti enda pia enda sida jera nya lapa deh. Nyadi enti kita ka ngemai pala ka ngemai keresa ngumpul kediri kami dua enda ngemai utai nya pia deh ko seduai iya amat enda orang berani begitu deh angka udah kalu mayuh pala da rumah seduai din. Seduai tu enda nadai kira ka ngumpul pala kenu ko nya sida ke bukai enda ngumpul utai ke dengah orang nya seduai nadai ngemai pala. Utai ke dibai dua iku tu tawak kenu ko utai ke deka seduai iya lain utai ke dibai. Nya utai ke guna seduai tu diatu. Nyadi bela ngemai sebeluan sigi seduai tawak. Pala seduai enda ngemai nyadi orang bukai ngemai pala bisi mega ke ngemai utai bukai utai ke deka ati sida iya. Kenu ko laban rumah ke enda ditunu iya nyadi mujur amat sida iya lalu mulai kediri ari endur nya. Sida tu mulai kediri, jam kitai pan nyau mulai kediri. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun ke 30 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 31 dinga kitai baru ba maya ke ka datai nyadi ila kitai ninga bekeni meh gaya sida nya. Enggau po din laban ke ka enda sida nundi po tang po udah beriput ngagai menyadi iya Chemegi nyadi Chemegi dasuh po madah ngagai Rimong ila. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga agi kena sida munyi nya. Bekeni ku gaya sida iya enti nemu utai ke bisi nyadi laban po tu. Nyadi ba tusun ke datai semua utai nya tebantai magang. Nyadi nya aja terima kasih arap kita teperindang.